keegi küsib, siis kus tehakse dokumentaalfilmi? Dokumentaalfilm on ilmeisesti. Nyt garderoobi varju, vaevu vean enemmän. Muu öhtu töötas tehtud on. Ja kuigi silm vaab looja, veel magada ei saa. Nii, Johannes, kuidas meil on? Ja kõik on hästi. Kõik on hästi, või? Jaa, läheb ikka, tuleb teha ära midagi. Et alla 9 sekundi. Jaa, jaa. Jah. Võid mündi visata, kui tahad, et ellu ärkama. Või lüüa tagant selja, sest olen kaitsetu. Mu kodu on ju laval ja mul on antud tähe roll. Kaua suudan ma ei tea. Tähti üheks sõtuks, meist kerge.
Eesti meistrivõistluste esimene jooks, Kaarma peaks 8.17 vähemalt esialgsed andmetel. Uues ja Margi Lumets, spordikimistel selline on 4.8.96. Siin oli praegu mingi probleem, et ma lihtsalt oleks isegi üks olnud, et midagi olnud, ma ei tea, esimest kord lõketada täiesti. Igast kaks Dokumentaalfilmi. Kes seda pärast vaatama hakkab? Sina!